адамның барлығы ұнайды. Іздеуім керек негемін, мен содан көремін Құдайды. Құдайды мен солай көремін. Тәңірдің сыйлығы жан нұры, сондықтан пенденің тілегі ақ. Әлемде күнәнің барлығы, іздесең шынмен біреу ақ. Ал күнә адам мен хауадан, ал адам мен хауа Тәңірден, қалғаны күнәдан тараған. Күнәсіз болса егер жанары, күнә жоқ болса егер тұсаған. Періште керексіз қалады, Ібіліс өледі құсадан. Адамның алғашқы қателік, қателік ең дұрыс о бастан. Жұмақтан тозаққа келіп, қайтадан жұмаққа жол ашқан. Ғылымдар дәуірі болмаңда, аспанмен шектелсін ой мейлі. Дәл қазір дінсіз де, діндар да Құдайдың орнына сөйлейді. Парызда, қарызда өзіңнен қорқудан іздеме Құдайды. Ол бәрін жаратқан сезіммен, сезімін сол үшін сынайды. Тәпсірі Тәңірге белгілі, дін деген кітаптар шеруі жүрек боп қалады ендігі. Адамның ең ұлы сенімі, адамның барлығы ұнайды. Сенбесең жанымды тыңда кеп, жүзінен іздеймін Құдайды, сипаты сақтаулы.